Бисмиллахир-рахманир-рахим. Со Ӏусман Дортмирз-Хьаьжин кӀант ву. Ӏалар, Эвлар, ара девлла ду тхан дай, Иордане баьхкина. ХӀинца хӀокху Иорданехь баьхкичахь вай нохчаша шайца цхьа муха-муха иштта арадалла халкъ дац хӀара. Вайнехан хӀижрат муха хилла ду? ХӀара стага шайца гӀишло ю хьашт йолу, массо а хӀума ю, пхьалгӀа хьашт йолу и Ӏидда ю, мангал бу, марс бу, жӀов ю, марзах бу, хьостам бу, шайн хьашт милла хир ю аьлла хӀума шайца кечам болуш, эцу тӀехула тӀе шайн Ӏилма, шайн жайнаш, шайн бахам, шайн, оха Ӏарбех сакъафа олу, и шайн хаа, шайн Ӏилма, жайна, массо а хӀума оьшам боцуш бабахка хӀокху шайн хьадара охьайоссийла цара, civilization, хӀокху и шайн тамам, и цхьа хӀума эша ца оьшуш бабахкана охьахевшина бу. Суна хезнарг, тхан дегара хилла и, тхан дедас дийцина, тхан дега дийцина хилла. Вай ДегӀастанахь 1805-гӀа шарчохь кегий ши кӀант хилла, кегийрий, 15-16 шо долуш. Царах цхьанна цӀе Шамил хилла, вукхунна цӀе Ташу хилла. ДоттагӀий хилла уьш, чӀогӀа цхьана юьртара хилла уьш. ТӀаккха цара даиман далхош хилла, хӀара вай бахам ма хала бу, даиман тӀемаш бу вайна. Вай хӀун дан деза, вай иштта Ӏийна дойр дуй, вай Ӏийна дойр дац, вай цхьа хӀума дан деза бохуш, къамел хилла царна юкъахь даиман. ТӀаккха хӀара Шамил тӀемаций, жихӀадций са долуш хилла. Ташу дин агӀор хилла. ТӀаккха хӀокхара иштта дуьйцуш, къамел деш тӀаьххьара Ташос аьлла Шамиле: «Вайшинна цхьа хӀума далур дац, вай Ӏилма ца Ӏабадахь. Уггар хьалха вайшинна Ӏилма ду», аьлла. ТӀаккха дика хир ду хӀета, хӀун де вай аьлла. ХӀокху дуьнен тӀехь уггар хьалхара Ӏилма Ӏамо меттигаш Египтехь Азхар ю, Багъдадехь институташ ю. Вайна герга ерг Багъдади ю, вай Египте даха вайна хала ду, Азхаре даха. Цундела вай Багъдаде дахана Ӏарбийн мотт Ӏамор бу, Къуръан Ӏамор ду вайна, тамам Ӏилма Ӏамор ду, тӀаккха вайшинна хӀун дан деза хаар ду, вай бахам муха таба беза хаар ду аьлла. И шиъ араваьлла бахкана, Багъдаде бахана, шайн юкъ йихкина, шайн хьашт долу шед эцна цхьа, шайн шед а, шайн кечам, шайн говр тӀе а хьайна бахана. Багъдаде кхаьчча, Ӏарбийн мотт Ӏамийна, Къуръан Ӏамийна. ТӀаккха и массо а хӀума Ӏамийна бевлчахь, хӀинца дӀаваха сихвелла Шамил, Ташос аьлла: «Вай атта балхахь вайна хьаьжан цӀа даха паргӀато хир яц, вай махкахь даиман тӀемаш хуьлу, вайна хьаьжан цӀа дахча тоьлу аьлла хета, вай хӀинца нисса ах некъ боху санна хадийна бу хӀинца, вай хьаьжан цӀа гӀой вай», аьлла, тӀаккха важа реза хилла цхьа дика. И шиъ хьаьжан цӀа вахана. Уьш хьаьжан цӀа бахчахь, Маккахь шайн хьаьжал дина бевлча, хӀара Ташу шайн лаам, шайн са даим эцу дин тӀехь долу дела, Ӏилма тӀехь долу дела, эцу Хьарамал Макки, Маккахь долу маьждига имам тӀе а вахана аьлла: «Тхо иштта ДагӀастан бохуш цхьана махкара даьхкина ду, тхо долчохь и дин Ӏамо а, тхуна и нахана дин хьехо, жайна доцуш тхуна вуно хало ю, хӀокху заманахь вайна паргӀатош яц, эцу хенахь жайнаш хилла дац, яздархой кӀеззиг хилла, тӀаккха и зорба тухуш хӀуманаш хилла дац, аттош хилла бац». ТӀаккха цо аьлла, цуьнга ша цхьа жайна лур ду хьуна, уггар бегӀий долуш, уггар атта долуш жайна ду. Эцу жайна цӀе Шархьул Минхьадж ю аьлла. И Шархьул Минхьадж мазхӀабил имам ШафиӀи жайна тӀера, ялх мужаллад, ялх жайна тӀера, хӀокхо ихтисар дина, Джалалуддин ал-Махьалли бохуш цхьа стаг хилла, Ӏелам стаг Мисрахь. Цо яздина жайна ду хӀара. Цо цунна и жайна делла, совгӀат, куьйга яздина жайна ду. ХӀокхунна тӀехь аша бусалба дин Ӏамадахь, уггар цӀена имам ШафиӀи мазхӀаб тӀехь уггар цӀена дин Ӏамор ду шайн нахана, хӀара жайна совгӀат ду хьуна аьлла, и цо дӀаделла цунна, иштта дӀавахана. Шамил шайн жихӀад тӀехь ваьлла, шайн эскарга, шайн муридаш кечбина дӀавахана. Ташу и дин Ӏамо аьлла араваьлла некъ лехха, тӀаккха цунна тӀе цхьа нохчо цхьаъ кхаьчча, Бештов бохуш. И Бештов сесанара ву. Эцу Бештовна вуно хазахетта, иштта хӀара Ӏилма долуш, дин долуш, деш волу стаг хилар йоккха са ю, хьо тхоьца вогӀур варе тхан юьрта. Нагахь тхан юьртахь болчара хьо тӀеэцахь, вуно чӀогӀа хазахетар дара суна аьлла, цо и дӀавигина шайца сесана. Ткъа сесана дахана гулбелча, юьртахь гулбелла нах йоккхо цхьа арена тӀехь охьа а хевшина аьлла, иштта хӀара Ӏилма долуш стаг ву, Багъдадехь деш а ву, хьаьжан цӀа вахана а ву, хӀокхунна Къуръан Ӏамо карахдер ду, Ӏарбийн мотт Ӏамо карахдер ду, вайна и хӀума оьшуш ду, хӀара вай тӀелоцур вара аьлла, сесанахь болчу баккхий нахе аьлла, цара тӀе ца эцна. ТӀаккха хӀокхунна новкъа деана чӀогӀа. Эцу шайн сесанал тӀехьа кхин цхьа юрт хилла, эцу юьрта бахана и шиъ. Араваьлла шиъ, хӀара Ташу а, Бештов цхьаьна дӀавахана. ТӀаккха кхунна тӀаьхьабевлла, самабевлла хӀорш, шаьш, валлахӀи, ма доккха гӀалат ду вай динарг. Иштта Ӏелам стаг тӀелацар вайна доккха сий дара, и вай дӀавахийтина мел доккха гӀалат, ледарло яьлла вайх аьлла, гулбелла 10-15 стаг говраш тӀе а хевшина, тӀаьхьа хаьхкина, тӀаьхьа бахана. ТӀаьхьа а бахана, цаьрга аьлла, эцу Ташога: «Илла хьо юха вахахьара, оха хьо тӀелоцу. Хьуна лаарг дийр ду оха, ахь аьлларг дийр ду оха, хьуна цхьа хӀума эшийтар яц оха», аьлла, цара барт бина цуьнца. И чӀагӀо цара йича, тӀаккха юхавеана Сесана. Сесанахь цара цунна меттиг а елла, цхьа беш тайина, эцу тӀехь цӀенош а дина, ваха хаьа меттиг, паргӀато а кечбина. И цо и шайгахь ша деана жайна и, Шархьул Минхьаж, имам Джалалуддин ал-Махьалли муаллиф ву, яздинархо ву цунна. ТӀаккха и жайна цо, эцу берашара, кегий бераш, бала а беш шайн юьртара, горах йолу юьрташкара, царна Ӏарбийн мотт Ӏамош, Къуръан Ӏамош, и жайна Ӏамийна. ТӀаккха цунах Шархьул Минхьаж ала, Джалалуддин Махьалли баха хала ду, цундела цунах Махьалли аьлла дисина, и Махьалли аьлла цӀе хилла дӀаяхана и жайна цӀе. ДегӀастанахь уггар хьалхара дин Ӏамо нахана юкъахь 150 шо хьалха яздина, куьйга яздина хӀара жайна ду, тахана соьгахь дерг. ХӀара тхан ден хилла дац, хӀара тхан дена хьалхара волу шайхо, цунна делла совгӀат деана ду ДегӀастанара. ТӀаккха и дӀакхелхичахьа, ша дӀакхалхале цо тхан дена делла совгӀат ду хӀара, хӀара и Махьалли, уггар бакъ Махьалли жайна ду хӀара. ХӀара кхо жайна ду, хӀара 150 шарахь яздина, лелийна, тхан дас хилла и, цул хьалхарчара массара и деша а деш, эццахь долу Ӏилма схьа а эцна, цунах шайн дин девзина нах бу. ХӀара и Махьалли жайна ду, ДегӀастанара цӀена, цхьа хӀума хийцаделла доцуш, хьалхалера эцу Маккара схьадеана жайна тӀера ма-хиллара дӀаяздина жайна ду. Кхин цхьа жайна ду соьгахь, тхан ден деваша хилла, Ӏалар-Эвлахь, Хасболат бохуш. Хамболат хилла, Хасболат хилла, тхан ден да Товболат ву. И Товболат-Хьажа араваьлла, хӀижрат дихкина, шайн кӀентий балош, пхи кӀант хилла цунна, царах цхьаъ сан да ву, Долтмирз-Хьажа. Уьш берриг хьажой бу. Айва, уьш схьабаьхкина, цара шайн цӀенна бохуш деана жайна ду. Агрономи, Ӏарбийн маттахь къаваӀид Ӏамо. Тхан ден девашас аьлла тхан дега: «Хьо хӀинца Ӏарбийн махка гӀуш ву, Ӏарбийн махкахь хьуна Ӏарбийн мотт Ӏамо а дезар ду, нохчий кегийрий кхуьуш болчарна царна Къуръан Ӏамош, хӀума Ӏамош хьуна хьаштар ду, хӀара жайна совгӀат лу ша хьоьга, хӀара жайна тӀера берашна Ӏамор ду», аьлла, цо хӀара жайна схьадеана ша вогӀуш. Эц Иорданехь, цо дуьххьара Зеркъехь мадраса йиллинчу хенахь цо, эц берашна цо хӀокхунна тӀера Ӏарбийн мотт Ӏамош, хӀара 150 шо долу жайна ду, шайн куьйга яздина. Оццул чӀогӀа леррина, хаза гӀуллакх деш, Ӏалашдеш, шайн Ӏилма лелош хилла нах бу уьш берриг. ТӀаккха тӀаьххьара ша ваьлча, хӀокхахь яздина хӀара жайна, яздинарг мила ву, хӀара стенна яздина, хӀокхунна шайна тӀаьхьа богӀучу кхуьучарна весет ду, хӀара муха Ӏалашде, хӀара яздина шо, чекхдаьккхина шо яздина хӀокхахь. Айва, хӀинца вай уггар воккханиг Ташов-Хьажа ву, Сесанахь дӀавоьллина волу, зерат ду цуьнан эццахь. Иза суьйличуьра схьавалийнарг Бештов ву. Эцу Ташов ша дӀакхелхачу хенахь, шайн лечу сахьт тӀехӀоьттича, цо аьлла Бештога: «ХӀара гӀуллакх ахь тӀелаца хӀинца, хӀара нохчий хьалха вала, хӀокхарна Ӏилма Ӏамо, дин лело тӀелаца», аьлла. ТӀаккха цунах воккха Хьажас хӀара векал вичахь, и цунна тӀаьхьа веана ву. Бештов-Хьажин цӀа ваха аьтто ца хилла цунна, тӀедехьа цунах оха Бештов-Хьажа ца олу, Бештов олу цунах. Уггар хьалханиг вай, эца уггар хьалха, и вай уггар хьалха воккханиг Ташов-Хьажа ву, и Хьажин цӀа вахана дела. Цул тӀаьхьа вайнарг Бештов ву. Эца Бештос и гӀуллакх дӀадахьа, эца шайна Ташос ма-Ӏамадарра. И кхочушдира ша веллачу сахьтехь, ша къанвелча, ша дӀакхелха аьлла сахьт тӀехӀоьттина аьлла хеттачу сахьтехь, цо шай, ша хьоьхуш хилла шайна гонах болчу муридийнех уггар кхеташ верг, говзаниг, Ӏилма хууш говзаниг, диканиг ву аьлла, Илсхан аьлла цӀе йолуш хилла, и Илсха цо шел тӀехь векал вина. Тахана и ДегӀастанахь цуьнан цӀерца юрт ю, Илсхан юрт олуш. Эццахь цуьнан зерат ду. ХӀинца вай уггар воккханиг Ташов-Хьажа ву, тӀаккха Бештов ву, тӀаккха Илсхан ву. Илсхан дӀакхелхачу хенахь, цуьнан муридех уггар говзаниг, кхеташ верг Товсолта-Хьажа ву. И Товсолта-Хьажа Куршало ву, Куршал-Эвлахь ву. Шела юххехь ю, дукха генахь йоцуш, эца Куршал-Эвлара ву. Эца Товсолта-Хьажин йиша ю сан денана. Товболт-Хьажа сан деда, эца Товсолтин ноц ву. И Товсолта-Хьажа 1900 дуьххьарлера шо хилла, эцо цуьнга эцу хенахь коммунист хӀума кхайкхош арабевлла нах хилла, Москвачуьра арабевлла, массо а Россин махкахь. ТӀаккха нохчий болчохь кхаьчча, цара аьлла, иштта, иштта шаьш хӀара, и вай Къайсар паччахь, вуно зуламаш деш нахана бохам беш ву, и вай дӀаваккха веза, вай керла паччахьалла йоттор ю, нахана белхалойшна, хӀума юьйш болчарна, музариӀинаш царна, фаллахьаш олу цара Ӏарбаша. Царна паргӀато йича хӀума куьцах хӀух дийр ду вай аьлла, тӀаккха цу и хабар кхаьчча, тӀаккха цо тӀекхайкхина схьабалийна и гӀазкхий. Цаьрга хаттана, иштта дийцар хӀун ду, иштта, иштта тхо хӀара дан хӀара ду тхан, тхан лаам хӀара бу, шуьга кхайкхо оха, тхоьца гӀончий хӀиттахьара шу аьлла. Дика хир ду аьлла, вуш дӀабахана. Эцу буьйсанна цо шайн вирдаш а деш, шайн зуькарш а деш, салатул истихара олу, шайн адам, шайца лаам хӀума хилча, шайн дагахь лаца хӀума хилча, Деле доьхуш, ша хӀун дан мегар ду те, шайна дуьхьал хӀоттийта ахь, я Рабби, эцун сурт, ша хӀун дича бегӀар ду аьлла, шайна тӀедаийта аьлла. Цо эцу тӀехь эцу буьйсанна и шайн массо а вирдаш а деш, и шайн салат истихара деш, Къуръанаш а деш, дӀавижина, эцу буьйсанна шолгӀачу дийнахь Ӏуьйре цо аьлла шайн муридаш баьхкина гулбеллачу цаьрга: сийсара шайна гӀан гайра, эцу гӀенах шайна цхьаъ воккха стаг вара веана йоккха маж йолуш. Ша цуьнга хаттара, иштта цхьа нах бу хӀокху махка баьхкина, иштта хабар дуьйцуш, къамел деш. Цара дуьйцу хабар хӀун ду, цунна тӀаьхье хӀун хир долуш ду аьлла хета, цунна ойла еш сингаттам хилла тхуна. Тхуна хьогахь цунна хӀумма хабар хир дуй аьлла. Цо аьлла боху шайга тӀаккха: хӀокху махка тӀе богӀур болуш вуно Ӏаьржа боккха бода богӀур бу, ламаз далур доцуш адамана, марха кхаба ца луш, дин лела ца луш, иштта боьха хьал хир ду вай, мохк тӀедогӀур ду вайна. Цундела вай ма-хуьллу хӀара дин Ӏалашдан некъ лаха беза аьлла. ТӀаккха цо шолгӀачу дийнахь эцу шайн муридашка аьлла, ша Делан дуьхьа хӀижрат дехка чӀагӀо йи, я имма Макка гӀур ду вай, ле Медина гӀур ду вай. Эцу хӀижрат дан ша чӀагӀо йи аьлла, тӀаккха эцу тӀе а доьгӀна, цунна цуьнан 600 таг, 600 цӀа барт бина, эцу шел район гонах, цунна гонах болча масийтта районера гулбелла нах, 600 таг кечам бина, тӀаккха цо нах бахийтина эцу Товсолта-Хьаьжас. Дуьненан тӀехь некъаш вайна, Макка, Медина баха некъаш талла баха, атто хир буй шуна аьлла, муьлха некъ бегӀий бу аьлла бахчахь, цара Гуьржийн махкахула богӀу, Туркочу богӀуш, эццахула схьабогӀу некъ бу аьлла бегӀий, эцу тӀе а доьгӀна, иштта эцу хӀижрат дина уьш Иордане схьакхаьчча, хӀара махьалли жайна ДегӀастанахь дин Ӏамийна, Иордане баьхкичахь, Иорданехь цара хӀара жай дин лелийна, хӀара жайнаш Ӏамийна, Ӏарбийн мотт Ӏамийна, Къуръан Ӏамийна. ХӀокху арабевлла нохчий, махкара арабевлла нохчий, цхьа хӀумма доцуш куьцах арабевлла бац, шайн бахам, шайн хьая, шайн хьадара, шайн фольклор, шайн массо а хӀума бахам цига бахкана, цундела царна хӀумма тӀехь баха ховш вуно атта хилла. Бахкана хӀорш баха ховшчахьа шайн цӀенош дина, шайна башмаш йина, шайна кхаш тадина, меттигаш, ялташ де меттигаш табина, хенаш де меттигаш табина, юхамаш е меттиг табина, и шайн массо а хӀума кечам болуш бахкана нах бу. Цундела царна нахаца баха вуно атта хилла. ТӀебахкана Ӏарбаш олуш хилла, валлахӀи, хӀорш-м хьекъал долуш, дин долуш, гӀиллакх долуш нах бу, хӀорш дика нах бу, хӀокхарца дика хила мегар ду, хӀокхарца дика даха деза вай бохуш, Дала и бахьана долуш вай нахана тӀедиллина сий, чӀогӀа сий делла вайна Дала. Айва, тахана тхо хӀинца Иордане Ӏаш долуш, тхоьгахь долу паргӀато а, тхоьгахь йолу паргӀато а, тхоьгахь болу атто, Дала тхуна делла сий, иштта эцу Дала вайна эцу мухӀажир Делан дуьхьа шайн цӀера арабевлла нахана царна делла сий ду хӀара тхоьгахь кхаьчча, хӀинца Дала вай могуш дахадойла, вай ДегӀастанахь мел верг могуш вахавойла, вай цӀахь дей бахкахь берш даим массо а тӀемех Ӏалашбойла, вай махкара арабевлла, Европехь хила и, Казахстанехь хила и, Туркочухь хила, миччахьа бахана нах, Дала уьш могуш бахабойла, Дала царна шайн дин Ӏалашдан, шайн бахам Ӏалашбан атто бойла, паргӀато йойла, царна дегнашна там бойла, Дала царна миччахьа бахча, миччахьа бахкача, Дала уьш сий деш царна, муьтӀахь, массо а тӀе мел кхаьчча хӀума, дуьхьал мел кхетта хӀума муьтӀахь долуш уьш могуш бахабойла вай.